San Pedro, pre. Si Kobe, tsaka si Bisaya. Sports lang, sports. Yun na to. Nag-umpisa na. Jun! Nag-umpisa na. Nabangon na yan! Akin na! Oy! Gano? Sisit ka! Harap dito sa mga viewers, oh. Hey! Hoy! May! May na, May! Katayawa na, isa brand out. One eye lang. Game na. Oh, game na. Okay, game. Bola ng binyan. Bola ng binyan. Okay. Save lang ulit tayo kahapon ha, gaya kahapon. 1 to 17, 1-1. Pa! Okay, Pa. game. Game. 10 second shot clock. One foul. One foul. San Pedro. 10 second shot clock. 1-0. 0. 10 second shot clock. Ten second shot clock. 2-0. 2-0. Foul. All one sa foul, all one. Score natin 2-0. Foul 1. Rep, ano rep? Anspo daw ha, Anspo, papatirahin. Warning lang yun. Sinasabi ko na sa inyo. Sinabi ko na sa kanila. Sinabi ko na sa kanila. Delikado yun. Pag sportsman yun, sahod yun eh. Warning pa lang. Diretso na. Pero warning lang yun. Warning pa lang. Okay, isang free throw tayo. Anspo ha, Anspo. Para simple basketball eh. Iwanag ko. O ako yung box na sinasabi niya, pero flight yung bola para abangan mo, nakatalikod ka. Bawal yan. Kung pinayan yun, isa lang ang player, papayan pa sila, hindi. Lagi natin sa tama. Ang sa pakabak yung tao, i-box mo. Ayan, no? Pero yung flight, kung pinayan niya, kahit saan yung mangyari, nakawag ko yun. Parehas sa kanito, wala akong pwedeng kapresyon ha. Pag
saan niyo ginawa? Tawagan ko. Okay, oh. Pedro tayo, Pedro. Okay, sabi ang tira. Wala ng pira. 2-0, 2-0. Foul 2. 3-1 sa foul. 3-1. Okay. 3-1 sa foul, 3-1. 3-1 sa foul, 3-1. 2-0 score, 2-0. Four-one sa foul, 4-1. 4-1 sa foul. Defensive tayo. 4-2 sa foul, 4-2. 4-2 sa foul, 4-2. Foul, di mo ina. Tayo nga supet! Tayo nga supet! 10 seconds shot. Hoy! Oh! Pinuwitan! 5 seconds shot clock. 4-3 sa foul, 4-3. Ingal na! Sala, yun yung monte, pag-uri mo. 4-3 sa foul, 4-3. Pag-uri mo, may spot ka dyan eh. Pag-uri mo. 2-0 score, 2-0. Yan ang sinasabi. 10 seconds shot clock. Score natin, 3-0, 3-0. Lapit! All 4 sa foul, all 4. Mamaya na tumawag. Umpisa na. Manood na lang kayo sa live. Nakadamit? Five seconds shot clock. Foul. 5-4 sa foul. 5-4 sa foul. Ingay, ang kulit mo, ingay. Hey, masahe! Hey, bigal! Bola ng Binyan. Bola ng binyan. 5-4 sa Outside. foul, 5-4. 17. 4-1. All. Score 4-0. 4-0. Lapit nyo! Walang maraming tira! Lapit! Lapit! Walang tira! 5 seconds shot clock. Uy! Shot clock. Score natin 4-0. Shot clock violation. Shot clock violation. Okay, time out. Binyan. Time out binyan. Tugot na yan. Dito mama yan. Oo nga. Siyempre, intentional yun. Tama talaga Kaya yun. nga, bakit dito mama sa ano? Kasi yung bola, tumawag mo siya. Taka nga eh. Score natin 4-0. Alam mong Binyan. Kaya nyo tatakbuhan, hingal mo yun. Tapos huwag mo kapita yung kape mo. Time out binyan. Time out. 4-0 score, 4-0. Game na to. 4 sa foul. All foul sa all 5 sa foul. All 5 ba? All 5. All 5 sa foul, all 5. Nice one. Banda!
bag. Hoy! 5-0, 5-0, 5-0. Yan, masahin mo yan. Foul. Yan, ganun Warning din. for penalty. Uy, Sa ulo. Pedro. 5-0. Sila Kaya natin, penalty, di mo. 5-0. Lapit mo. Pukotin, layo mo. Lapit mo yung ano. Iskalabay. Magtigil ka, ingay. Penalty tayo, penalty. Score natin na 5-0. 5-0 score, 5-0. Wala, tukod yung mata mo. Wala na, hingal na yun. Nice one. 5-1, 5-1. 5-1 score, 5-1. 5-1. 5-1, 5-1. 10 seconds shot clock. 5 seconds shot clock. 2. Shot clock violation tayo. Offensive lang yan, offensive, walang foul. Bay, trabawin mo na yan, Bay. Trabawin mo na yan, Bay. Kobe, wala ka dyan, Kobe. 10 seconds shot clock. Lapit. Saya, nasa yung score dyan. 10 seconds to shoot. 5 seconds to shoot. Take ball net. 2 seconds. Oh, hagis yan, hagis. Lapit, 2 2 seconds seconds. shot clock. Lapit, lapit. 2 second shot clock. Pagkabigay yan, ha? Pagkabigay. Pagkabigay. Oh, tapal. Shot clock violation. Gawin mo kaya no, dito kay Bisaya. Pasok lang, time. 5-3, 5-3 score. Time out, time out, time out. Pagod na yan, pagod na yan. Buhay na go. Buhay na. Atras! 5-3 score, 5-3. La, tukod na boss, ayun o. Ha? Tukod na boss, ayun o. Tarot sa'yo. Let's go, 3. Pre, pahinga ka muna, pe, ha? 5-3, 5-3 score. Okay, back to the ball game tayo guys. Score natin 5-3. 5-3 score, 5-3. Binyan. Ang dalawa. Lamang binyan. Uli na yan, uli na yan. 10 seconds to shoot. Yeah, nice one. Foul. Warning for penalty pa lang. 6 fouls. 6 fouls. Foul. Score natin na 5-3. Nakabas lang tam. Engineer dito. Uli! Uli! Penalty. Pagod na yan! Humihinga na yan sa puwet! Yun! Mihinga na daw sa puwet. Walang oras yan. Ayoko na, tingin mo. Oh, labas ang punta mo. Bagang! 5-4 score, 5-4. 5-4 score, 5-4. Oh, muli na yan, Bob! 10 seconds to shoot. Foul. Penalty tayo. Yan, labanan nyo ng free throw. Oh, limandaan sa vlog. Pasok. Panalo ka sana. 5-4 score, 5-4. Gabi, walay. Bangga, Bisaya, bangga. Nice one! Nice one! Eh, kita ba?
score. Bigay mo, bigay. Trabaho. 10 seconds to shoot. Trabahuin mo, kailangan mo trabahuin. Uy, tulak. Nice one. Penalty guys. Penalty. Shoutout sa'yo, Cesar, Bichidja. Kuya Kit, shoutout sa'yo, Kuya Kit. Wala na, yuko na lang yuko yun. Mabababay nun. Lamang bing... 10 seconds to shoot. Magaling ang bilati nyo. 10 seconds to shoot. Uy! Good. 10 seconds to shoot. Uli, perdi ko lang. Wala. Good. Wala pa ba dyan? Ayun na! Turn. Score natin na 6-5. Take down, Bobby. Pitro guys, Pitro. Idol, bukas, may deliver ka pa, JNT. Nice one. 6-5 pa rin na, 6-5 score. 6-5. Ayos lang. Wala naman timeout to, wala timeout. Kami walang easy basket. Huli ka. Trabaho na. Karyo! Sa pula kami, Karyo! Pardon! All six. Boom! 7-6 score, 7-6. Bawat po kami, walay! Bay, lapit mo, Bay! Penalty tayo. 7-6. Sablay po, sablay! Sablay po, sablay! Oo, pagod na yun eh. 8-6 score natin, 8-6. Lamang dalawa. O yan o. 8-6 ah. Walay, Kobe, walay! Ayaw ka na! 10 seconds to shoot. Foul. Eight six. Wala. Shoot. 8-7. Isa lang naman ang binyan. Okay sa'yo, boss. Isa lang ang laman ng binyan. Wala! Kobe, sa'yo na! Skalabay mo na! Ito, Bisaya! Skalabay! 10 seconds to shoot. Bang! Oh, yan, trabawin mo na yan. Walay, Kobe! 10 seconds to shoot. Okay na, Bisaya! 5 seconds to shoot. Tira! Foul. 8-7 score natin ha, 8-7. Uy, ang tagal rin po. Ano ba yun? Tagal. Wala pa yung kamatay mo dyan. 8-7 score natin ha, 8-7. Rep, bilangan mo. 5, 4, Rep, bilangan mo. Rep, ano yun? Rep, bilangan mo, Rep. Bilangan mo, Bebong. Bilangan mo na. 9-7 mo, score, Rep. 9-7. Walay, Kobe, walay. 10 seconds to shoot. Foul. 9-7 score ha, 9-7.
Tama yun, rep. Dalawang daan po. Para shoot. Para sana kayo. 9-7 na score, 9-7. Namang binyan, dalawa. Basta kasi na yan. Yung pera nyo, kung kinakaba kayo, dahil binuburo nyo sa inyo. Hindi kayo dyan. Lucas kabila. 10 seconds to shoot. Tuwan din na napunta. Bawal mo na, Bisaya, atake. Lapit ha, walang tira. 10 seconds to shoot. Foul. Shoot. Take time. 10-7 score at 10-7. Ibang dapat, shoot. Baka meron dyan. Marlon! 10-7 score, 10-7. Tagal pa yan. Low. 10 seconds to shoot. Uy! Foul. Take time. Parehas. Dapat tumaliwanag dun, no? Kailangan din. Oh, di ba? Tama. 10-8 score, 10-8. Oh, ilawan. Ay, kalaban sa bowling kalaban. Relax ka lang, pare. Wala akong pinapanigan dito, pare. Matagal na kami naglalaro dito. Talagang tutuloy ko. Relax ka lang. Dito kuya, pare-pare sila nagugulangan ng Manny Warrior eh. Pag may goma, wag niyo ipusta. Yun! Gina, tuloy tayo. Refer decision tayo. Sa shoot. Sige mo ron, Kikobi. Foul. Penalty tayo. Score natin 11-8. Ay, magkataho. 11-9 score. Dalawa na lang yan. Tulak mo, be, pag may screen. Tulak mo ba? Yan ang screen. 10 seconds to shoot. Correct. Oh, ayan ha, kaldag niya ha. 5 seconds to shoot. Same ball ha, same ball. 5 seconds ha. 5 seconds. 4, 3, 2, Kapal ka. 2, Oh, titira 2 yan. seconds. Lapit na kagad, aso na. Biglang titira yan, pipik. Kaya mo, babato lang, oh, pipik yan. Oh, yun lang yun. Shot clock. Good. Yan, git, trabaho, tandaan mo. Yun! Uy! Sarap! Nice pa! Relax lang kayo. Score 11-9. Para ma-concentrate yung ano. Relax lang, relax. Tampo! Tagal pa yan eh. Baka tuyo na lang to. 11-9. Score 11-9. Dalawa lang ang binyan. Pardon! 2-9. Score 2-9. Iwalay dyan, Bisaya, iwalay! 2-0. Score 2-0. Trabay mo na. Ayan na. Pasuyin mo na. Sige, ilangin mo lang, ilangin mo. 5 seconds to shoot. Foul.
2-0. Bay, kayunin mo yan, bay. Bay, kayunin mo na yan. 2-0 lamang din yan. Obi, kuha bola. Okay, sa shoot. Uy! Foul. Penalty tayo. Uy, papasok na yun. Papasok yun. Tambak na sa ano. Papasok dito. Score 2-1. 12-11. 12-11. Tandaan ka! Aso, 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 aso. Foul. Score natin 12-11 ha. 12-11. Foul, foul. Oo, tatlo lamang nila. Bay! Ah, 13-12. 13-11 score. 13-11. Obi! Okay, sa shoot. Foul, sa shoot. 13-12 score. Orasa mo, orasa mo! Orasa mo! Foul, sa shoot. Okay, sa shoot. Uy! Foul, sa shoot. Uy, awat! Lakas-lakasan mo ha, kinakapos ka na. Lakas, lakas, lakas. Dami na pera nyo! Dami na... 13-12, score natin, 13-12. Okay, sa shoot. Foul. Yan sablay. So ito naman bilhin sa pwesto. O, sa sablay po! O, sablay! Ayun na! Nice one! Ay, may lakas lang sa mukha. Ayan ha, maganda lang ba? Parehas. Bisaya, Ay, okay lang yun. 13-12, 13-12. Bisaya, sa'yo, Bisaya! Obi! Oo, isa lang. Ako kasi kinakabahan. Hindi na alam kung ano yung alam. Kasi mo ba? Ayan na. Uy. Uy! Score natin, 13-12 ha, 13-12. Kom, sa'yo na yan, Kom! Both team may isang timeout. Kom, sa'yo na yan, Kom! Off, take time ha. All tayo. Bus kayo lahat! Ako kasi nagsasalita eh. 13-12, 13-12. Score natin. Kayo ubos eh. Lapit, lapit, lapit. Okay, sa shoot. Fourteen 12 ha, 14-12. Penalty. Napakasimple. May brace yan. Pag tumama sa brace, pag-brace siya. Sa ibabaw, pwede pa yan. Kahit tumagalan sa puso dito yan. Oh. Ang dami nyo sinasakti. Sa Facebook nilagay yan.
Free throw tayo ha, free throw. 14-12, score 14-12. Wag, Kobe, wag ka makinig dyan. Yon. La! 14-12, score 14-12. Ay, di naman tumitira sa labas yan eh. Distansya. Sige. Agoy, wala. 15-12, 15-12. Darling. 15-12, 15. Dalawa pa, tatlo. Huwag kang manggigil. Pagtuto kami ha, preso. Yun, depensa. 5-3, score 5-3. Walang yan, oh. Pagod na yan, kaya. Pagod. Tira mo na ulit. Uy! Last score, last 3.